8-мӗшӗнчен пуҫласа 11-мӗшӗнчи классем Пермь хулине, 5-мӗшӗнчен пуҫласа 7-мӗшӗнчисем вара Крыма. Шупашкарти кадет корпусӗн ачисем спортпа вӗренӳ пухӑвне ҫитнӗ ӗнтӗ, пӗтӗмпех йӗркеллӗ. Аслӑ классем автобуспа пулсан, кӗҫӗннисем вара Симферополь хулине ирхи 5 сехетре самолетпа вӗҫсе тухрӗҫ. Шупашкарти аэропортра ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле кадетсене пирӗн ӗҫтешсем те ырӑ ҫул сунса ӑсатса ячӗҫ. Ҫурҫӗр иртни 2 сехет. Ачасен ку вӑхӑтра тутлӑ ыйхӑ курса ҫывӑрмалла пек. Анчах та Шупашкарти аэропорта килекенсем кун пирки шухӑшламаҫҫӗ те. Тепӗр темиҫе сехетрен Крым тӑрӑхне ҫар ӑсталӑхне туптама ҫитӗҫ вӗсем. Муркаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ Артемий Алексеев пӗчӗкренех кадет тумне тӑхӑнма ӗмӗтленнӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне кӑнтӑрта пуҫласса вара шухӑшлама та пултарайманччӗ тет вӑл. Кадетско корпусне поступить тунӑ хыҫҫӑн эпир Крыма вӗҫетпӗр тесе каларӗҫ. Эпӗ вара хатӗрлеме пуҫларӑм. Эпӗ паян 12 сехетре тӑртӑм. Артемий пекех ҫурҫӗрте тӑракансем е пачах ҫывӑрман кадетсем аэропортра чылайӑн. 198 ача, аслисем 18-ӑн, вӑл шутра 2 тухтӑр. 2 эрнене яхӑн чӑваш кадечӗсем ҫар ӑсталӑхне туптанипе танах сывлӑхне, ҫан-ҫурӑмне ҫирӗплетме пултарӗҫ. Даниил Траҫ халиччен Крымра пулман. Пӗртак пӑлханатӑп тет, анчах та ҫавӑнтах кадетсем йывӑрлӑхран хӑрамаҫҫӗ тесе хушса хурать. Ҫӗршывӑн пулас хӳтӗлевҫисем Чӑваш Енре авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗнче вӗренме пуҫлӗҫ. Унччен вара Хура тинӗсре шыва кӗме те, тантӑшӗсемпе ҫывӑхрах туслашма та май пулӗ вӗсен. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Галина Титарчук, Бахтияр Велиев.